juga. Bantuan dari Bapak Lurah, lele 1 kental, jumlahnya hampir 1000 ekor. Alhamdulillahirrabbilalamin wa bihi nasta'in wa la umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wabil khusus yang saya hormatin para pengurus, ketua RT, ketua RW Perumahan Grand Kertamukti, dan saya hormatin kepada bapak-bapak, ibu-ibu, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda yang saya tidak sebutkan satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan takzim kami. Syukur alhamdulillah kita ucapkan bersama, yang mana di sini di Perumahan Grand Kertamukti kita masih bisa berkumpul bersama, masih bisa diberikan nikmat iman Islam, yang mana bertepatan hari Minggu ini tanggal 13 September 2020, hari perdana untuk memancing atau mancing harian ini kita buka di Perumahan Grand Kertamukti. Tepuk tangan, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim.